Buruang wak, ndak ado carito. Samo wak dulu acok manjebak buruang gereja. Suruah masuk Islam. Kepit. Aduh. Selamat hari memberi makan burung sedunia. Ya, di tanggal 3 ko tepat perayaan hari memberi Memberi makan burung. Ya, jadi jan lupo kalau beko ado buruang-buruang di jalan, campan roti, Biji-bijian. Biji-bijian, sabar. Kok galak? Sama macam. Ya, itu termasuk memberi makan burung bagi yang sudah mempunyai sarangnya. Iya, betul. Ya. Ya Allah, awak nak membership lupo. Kadang nak isa tak. Terkuak beberapa sedikit pembahasan-pembahasan membership yang kenapa selama ko kami membership, yaitu karena kami lebih leluasa kan. Betul. Kalau koko godoknyo agak menahan stek. Jadi walaupun di hari makan burung ko godok agak menahan. Tambah liak. Hari memberi makan burung sedunia. Sedunia. Berarti sadolah dunia kini memakan, magiah makan buruang. Ya, menyebar biji di mana-mana. Oke, oke. Menyebar biji. Wah, mulai pembahasan ko, Bung ada buruang? Ada. Ndak, tapi ado. Apa awak hobi buruang dulu? Oh, iyo. Iyo, dulu awak pernah tinggal di Korba, Bukittinggi. Emang pernah di Korba? Pernah, Pak. Korba ko di ma ko? Bukittinggi. Korba namo daerah? Ing Korba. King? Ing. Ing. Ing Korba. Nah, tu daerah tu doh. Ah, itu pernah tinggal situ. Awak seputaran Bukittinggi dak pernah tahu ado namo daerah Ing Korba doh. Ado. Kurang Bukittinggi, Bung, berarti. Di ma tu Ing Korba ko? Ing Korba. Iyo, daerah lah, jaleh-jalehan. Ndak tahu, TK tu. Bukittinggi ko kan ketek konyo, putarannyo konyo. Pokoknyo ndak bara jauah dakek Birugo lah. Oh, ado daerah namonyo Ing Korba. Ing Korba, komplek gitu ah. Inggris, Korea Asia, dan Bangladesh. Ah, itu. Dan tu, oh, banyak tu, ado kayak limo atau labiah, limo atau tujuah mungkin ado awak peliharo tu. Dari murai batu. Pisah-pisah kandang ah? Pisah-pisah. Murai, kenari. Tu penari. Ah, yang hijau ko? Oh, buruang lumut? Jalak, ndak maksud. Buruang yang hijau. Pokoknyo buruang hijau lah, buruang jalak, Jawa atau ah gitu. Buruang apo tu, Man? Buruang jalak. Bung puyo. Oh. Bung, bung apo tu, Man? Bung puyo. Bung puyo. Bung puyo, Man. Jadi, dan itu tu pun ikuik kicau mania mantap wah. Kontes, kontes. Kontes buruang. Kontes buruang. Oh, dan beberapa ado pialanyo dulu. Ado piala? Ado sampai pialanyo. Piala buruang atau piala mode biaso kan ado? Piala buruang. Mode buruang bantuak ah. Ndak, yo piala biaso, tapi kayak juara dua kicau mania mantap gitu. Oh. Gitu-gitu lah. Ah, saya buruang tadi ampek ado. Murai. Murai. Kenari. Pokoknyo murai tu ado beberapa. Oh, gitu. Jadi ndak ciek-ciek. Ndak ciek-ciek tu. Yang hijau ko namonyo jalak. Buruang jalak salah. Buruang hijau. Tu dibalian awak yang semacam lovebird, lovebird gitu ah. Untuk bia awak mainan gitu. Itu? Sampai ka Samarinda pindah, kan tu lah habis dijua tu. Karena pindah kan. Nah, tu masih baburuang tu apo? Ndak, maksudnyo masih peliharo tu. Tapi ndak banyak sebanyak yang ketiko di bukik doh. Iyo. Lebih ka cuman ciek atau duonyo. Buruang warna hijau ko? Ah, tu, ndak. Iko serindit Sulawe, burung serindit namonyo. Nah, jadi burung jalak. Ah, pokoknyo itulah. Cica daun besar. Dan sampai, anu, balam perkutut. Balam. Buruang perkutut kan. Perkutut dalam samo kan? Ndak tahu ado. Wak, soal perburuang-buruangan ko agak apo? Karena nyo buruang. Iyo, segmennyo banyak. Misalnyo kah, kalau wak bahas harimau nak, lah tabayang harimau ko ado harimau yang masih harimau gitu. Perbedaan ko harimau Sumatera, ko harimau Jawa. Hanya region ya. Beda bana doh. Misalnya gajah, dima-dima yang samo bantuak gajah. Iya, iya. Kalau buruang ko, nyo tu kayak ciek klan. Banyak ras. Ah, banyak ras jo. Jadi ndak bisa dikecekan buruang sajo gitu. Di Samarinda pun paling murai tu lah mulai yang ndak lomba deh doh. Jadi kayak harian se. Makonyo ado balam, ado kenari masih. Harian ko bako? Yang ado untuk dikonteskan gitu-gitu dah. Dipaliaro-paliaro. Untuk kesibukan se. Itu yang di Ingkorba ko babaok ka Samarinda? Ndak, tu kan lah habis, lah dihabisan. Dihabisan ko bako dijua, dijua-jua. Beberapa dijua yang oke-oke, yang ndak dilapehan. Karena ingek momen malapehan tu tuh. Jadi kayak, oh, iya. Tu, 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 ru, ru, ru. Tibo alang. Ada yang momen di kenari itu kan cuman hias jatuhnyo. Buruang kuniang pokoknyo warnanyo. Awak googling-googling sedih. Soalnyo awak ndak tabayang buruang kenari. Buruang kenari tu buruang hias aja gitu, ndak ado terlalu lomba bana doh. Sampai, oh, iya, magiah makannyo wak diagiah tahu tu jangkrik, ulek batuang, ulek sagu. Belatuang-belatuang ketek-ketek ya, yang sagu tu. Iya. Anu namonyo? Kroto. Kroto apo? Yang ado nasi, ado samuik dalamnyo. Hah? Nasi basamuik? Ado kroto, caliak lah. Ceroto ko? Kroto. Kroto. Oh iya mah. Semut penenun. Weh, bayo. Ahli buruang. Si ahli buruang. Tapi lah patah pembahasan soal mamompa buruang, inyo je legend baru. Wah, agak nge-skip iko ya ini. Ya. Sampai diajar tu kayak, kalau magiah makan jangkrik, potong yang kaki loncek itu dulu, baru diagiah gitu. Ya. Kan jangkrik tu ado kaki yang meloncek. Ya, ya. Kaki pernyo tu kan. Kaki per tu. Cabuik dulu. Ya, makan tu. Itu tu kayak vitaminnyo lah, bukan makanan pokoknyo. Oh, gitu. Jangkrik vitamin eh. Jadi ndak makan harian doh. Makan harian tu biji kan, biji-biji tu. Ya. Tapi kayak tu diagiah sakali 2 hari atau 3 hari gitu-gitu lah. Oh, oke, oke. Untuk suaranya tetap, "Duh." Buruang balam tu yang di Samarinda tu, ternyata tekniknyo adalah buruang balam ko. Inyo kalau dalam aia, inyo ndak akan bisa tabang doh. Jadi di atasnyo dalam aia mah. Tu, lapeh tangan duo. Inyo ndak ka tabang-tabang doh. Tu. Nyo aniang. Dulu liak ah, Wak. Buruang balam, buruang yang Oh, buruang balam, ya. Iya. Tekukur. Ya, perkutut. Terkukur. Terkukur ah. Ya. Ya, tekukur gitu. Tekukur. Ya. Tekukur. Gitu. Oh, tekukur. Dilatakan di aia ndak bisa tabang ado. Jadi jinak gitu ah. Maksudnya dilatak di aia tu luponyo aden buruang, aden aden adalah angsa. Aden ikan. Oh, aden penguin, aden penguin. Aden ndak bisa tabang. Inyo kayak jinak. Kalau lah di aia, jadi ndak ka lapeh, ndak ka tabang doh. Cukup. Kalau murai tu yang oke, ikuanyo tagak. Tahu ah, murai. Ya, ya. Murai masih familiar lah ya. Ya. Jadi kalau ikuanyo tagak tali kateh gitu, atau oke tu. Nyo ndak basuaro, basuaro murai. Dasar perempuan ya. Murai. Ini kayak bunyi pistol-pistolan yang tur, kru, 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 trrr, tu. Oh, gitu dah. Murai tu. Ada kayak jedanyo tu, ada lo kecepatannyo. Oh. Pak. Tapi wak masih salut sih, baa caro urang manang, maksudnya menilai yang ma suaro yang oke. Jurinyo, juri kontesnyo. Iyo, karena kan lomba tu dakek-dakekan tu. Oh iya, dak? Iyo, kan mamakak sadonyo tu, kayak, "Ko suaro sia yo?" gitu. Mungkin dicaliak kali, ado yang lip sync dak? Yang lain basuaro, buruang tu kayak, "Ba, ba, ba." Ndak tahu, awak pengetahuan awak soal buruang nol. Ndak pernah tahu kontes buruang. Tu yang dulu tu, ado Wung Sato ikuik dalam proses, ya kan? Iyo. Misalnyo pemilihan pas bali buruang, dicaliak buruang dulu. Nah, bisnis buruang tu kayak samo saling pecinta gitu, Bung, ah. Ndak yang bali ke kadai tu. Kalau untuk kontes yo. Jadi, kayak mangandang-mangandang gitu ah. Wah, misalnyo ado limo buruang, Bung ado limo. Iya. Ko lapeh ndak? Balinyo langsung ke ciek tangan gitu ah. Iyo, misalnyo dari kondisi, kan apa, tiko tu lah ado buruang gitu. Berarti iyo, betul lah ado buruang gitu lah kan. Ah, pengen bali buruang lah gitu. Nah, balinyo tu datang ke kontes kan, mancaliak, "Weh, den suko buruang ko. Balilah ka urang kan langsung, saya punya buruang ko," gitu. "Saya punya buruang ko." Awak ndak ingek proses belinyo, tapi yang intinyo ketiko awak lah ingatan awak tu, pokoknyo di rumah tu lah rami se sangkak gitu. Tiok hari babehan? Tiok hari. Maksudnya? Ndak tiok hari. Kan ado yang kayak Basuki mah, yang di film Si Doel, apo mah. Ya. Buruang tu di, kan buruang balam tu. Di tali, disampaikan ka ateh. Oh iyo. Jadi, baturunan ciek-ciek, mambiak ciriknyo dulu babarasihan. Masuaknyo liak tu semprot. Dimandian lah nyo istilahnyo. Ya. Tu dijamu lah nyo dulu. Kalau lah jamu baru atak dulu liak. Lah baru nyo. Baru bernyanyi, ya? Baru bernyanyi, ya. I have so much soul that I heard believing is something so and so. Ado gitu-gitu. Makonyo sampai magiah makan wak diajan, batuang, apo namonyo, ulek sagu, Ya. jangkrik, kroto tadi. Oh, wak. Itu sih yang awak tahu vitamin-vitaminnyo di mandian. Tu mencubo untuak ikuik kontes nak? Pernah sakali awak tibo, tapi makonyo awak bingung kayak babunyi sado yo. Ini nak diajan di apa kan, kayak, ko do, caliak buruang awak tu, ah. Ndak, apo awak ndak tipe yang menurunkan model-model itu doh. Jadinyo ka situ pengen mancaliaknyo. Iyo, jadi kayak cuek se. Maksudnyo bako? Ndak ado yang kayak, "Nak, masa depanmu adalah." Oh, nak diajan ba teknikal buruang ko do gitu. Ndak, cuman kayak dilapeh, dicaliakan, nah, tu banga, kalau awak tanyo misalnyo, "Banga kok makan iko?" Yo, vitamin C. Nah, gitu-gitu sih. Jawabannyo ndak dengan jawaban teoritis tu. Oh. Jawaban alam sih. Kayaknyo ndak pengen menurunkan hobi buruang ko ka Mungkin yo. Tapi kini masih ado pelihara buruang di rumah? Ndak, lapeh di, sejak di Cendana tu ndak ado doh. Cendana ado katiko tu? Oh, ndak. Ndak, sejak itu ndak ado doh. Karena kayak lah ndak ado yang maabihan mungkin, ndak segitu. Bunga sendiri ndak segitu tertarik lo dengan perburungan ko doh? Ndak, karena baun dek awak. Bonci. Awak pernah bali buruang-buruang apo kah, buruang-buruang pipit? Oh, gereja. Buruang gereja, nak. Pokoknyo ado abang-abang tu datang ka sekolah awak, dio pakai Oh, iya. kandang ketek, balinyo ndak salah 1.000 atau 2.000 katiko tu, Iya, iya. ciek buruang gitu. Tu dimasuakan ka asoi. Ya. Yo kan? Asoi balubang-lubangan. Asoi di lubang-lubangan itu. Tu biko masalahnyo awak ndak tahu awak tampek sarang ado di rumah tu kan. Iya. Ya udah, awak sekadar awak caliak situ, kabek kaki. Lapehan. Lah tadi siko. Kalau tadi siko, tabang-tabang kan. Pegang liak. Mau dia main kumbang tau. Iyo, mancipotong kan. Kumbang. Mancipotong. Potong malah bisa dikabek. Oh, ado dikabek, iyo. Ayo dikabek lah. Ikua dikabek. Buruang tu digigit kan. Kadang nyo bisa nyo cotok-cotok ada. Lah menyiksa yo. Iyo, menyiksa, Pak. Awak, aku sih, Pak, menyiksa. Ndak lah menyiksa awak doh, Pak. Bali buruang tu, Pak. Lah habis euforia, lapeh, lapeh. Awak ndak suko karano baun sih nyo. Iyo nyo, ndak, bah, dikecekan ayam, nyo unggas kan? Unggas. Ya, ya, ya. Baunnyo tu kan baun-baun, dan inyo kan lataknyo di ateh. Dan kayak cirik, baun cirik tu kan turun ke bawah. Jadi kayak, ah. Kan ba apoan? Iyo, tapi baunnyo kan tetap turun. Oh, wak ingek dulu momen. Iyo, apa wak dulu suko main buruang balam. Oh, balam. Tapi yang ndak bakandang doh, Bung. Ingek ndak? Yang Pokoknyo balatan kaki se nyo. Iya, iya, iya. Jadi nyo Itu bakabek kan? Bakabek. Dan nyo ndak bisa kama-kama doh. Jadi nyo tagak di situ se nyo gitu. Nah, emang tipikal burung balam itu ternyata. Iyo, ndak bakandangan nyo doh gitu. Samo ado lagu yang tinggi-tinggi tabangnyo balam. Bangau. Bangau. Yang balam tu dek ka. Bakato balam padi rabah. Ah, iya. Tinggi-tinggi tabangnyo balam. Bangau. Jatuahnyo ka kubangan juo. Bangau yo, bangau. Baik, bangau. Iya. Balam tu kecek apo, Wak? Nyo akan baliak gitu. Maksudnya? Tipenyo tu kalau misalnyo lapeh, ya, nyo ndak akan jauah-jauah dari area rumah doh. Yang burang-burang urang main di siko tu yang kayak Ah, itu ndak ngerti, Wak, dah. Itu tiba-tiba burang-burang. Itu ndak ngerti, Wak, dah. Saya setahu, Wak, kan ada kontes balap buruang. Iyo, tahu, Wak, tu. Nah, itu tu, jadi yang diagiah ko batinonyo. Yo. Jadi dilapehan jantannyo. Tu. Tu kayak di Merpati, yo, nah. Yo, nyo balari kama gitu, baru nyo. Yo, tu nyo tibo, oh, mana urang? Nah, awak tak tahu yo, kayaknyo. Awak ndak tahu sih. Secara logika awak, iko main kecepatan sih konyo. Ya. Sia buruang yang capek tabang sih, nak, yang ndak bengak-bengak lah di ateh langik nyo mencari kama. Oh, ma bini den tadi, oh. Oh. Kau ingek buruang tu ciek, tu yang bali buruang tu ciek. Tu, ado sanak, masih sanak lah jo. Nyo punyo, nyo meliharo buruang, kayaknyo balam dan campur lah dengan buruang-buruang apapun. Di kandang gadang lah. Oh, lah bakawek. Lah bakawek. Kayaknyo duo meja ko lah. Duo meja ko di seleba iko lo. Bakandangan. Jadi banyak buruang-buruang tu, cuman katiko pindah di dakek rumah tu kan dicelek taruih tu. Makin lamo ilang ciek, ilang ciek, atau nyo batalua. Awak mancaliak tu proses ado talua buruang tu. Nyo sadang maram talua tu. Taluanyo. Buka besoknyo baranak, baranak tigo mati, duo ciek yang iduiknyo gitu. Sudah tu ndak. Sebelah rumah pun kan ado beo mamakak tu. Samanjak apo? Flu burung. Oh, kayaknyo apo iyo lo sih. Semenjak flu burung, nah, lah mati lah, dia salah dihilangan se. Iyo, ndak salah itu isunyo tu. Beo mamakak mah di rumah, Bang. Sebelah rumah Bung bana, tiok pagi kalau awak lalok rumah Bung tu yang pak, pak, pak. Ndak tah beo tah gitu. Oh, iyo. Rumah sebelah, ndak beo doh, tu apo tu? Eh, beo nak. Ya, semacam itulah. Wih, wih. Model alarm. Ado buruang tu doh. Iyo, baru ingek ado, ado. Ado itu, wak, tahu kan, no, pernah. Ayo, ayo. Jam 6 tu lalok, entah jam bara, nyo bunyi pagi. Iyo, nyo mamakak taruih, jadi ndak awak sih yang komplain doh. Karena kebetulan kandangnyo di sebelah kamar, wak. Iya, iya. Jadi emang macam lewat tu kayak ca, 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 ca. Dah, dah. Kayaknyo kakak tua tu yo, apo tu yo, dan di Ayo, semacam kakak tua tu. Dilapeh. Pokoknyo ado, ndak ado buruang tu doh, lah ilang. Buruang beo pertamo kali wak di rumah, di komplek belakang rumah wak tu mah, wak caliak. Yang, "Assalamualaikum." Oh. "Assalamualaikum." Ya. "Pak, Pak." Bisa aja kan, Pak? Iya. Terus sabanta wak ka situ, kadang lewat, "Assalamualaikum." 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 Iyo, iyo, stres buruang ka rumah aja kan. "Pak, Pak." Kan ado part itu tu. Ah, di dakek rumah kini ado tu. Ah, cok, jak sika jalan sore. Ado ciek rumah. Nyo bapaga lumayan tinggi. Jadi kandang buruangnyo tu kayak mancigok saketek di siko ah. Iya. Tu katiko lewat tu nak nampak lewat kan. Sika ado buruang sika tu kan. Buruangnyo tu buruang beo kali yo, putiah. Beo ko yang basuaro ndak? Atau kakak tua yang basuaro? Kakak tua tu yang bajambul tinggi. Ah, kakak tua tu mah. Kuniang. Kalau jambul, beo tu Rio, Bung tahu film Rio yang buruang biru mah? Kartun. Oh, pokoknyo beo, pasti beo yang basuaro mah. Karena kan istilah anak sedang mambeo, nyo maikek anak pos ya. Berarti kakak tua. Kakak tua yang, "Baa!" Nyo, "Ah, ah." Itu ya kan. Awak bagendong, sika anak bacaliak, "Aduh, buruang sika, buruang sika." Sika kan sanang lo mancaliak binatang gitu. "Hei, halo." Jadi buruang tu nyo kabek, nyo panjek je pakai cakram itu, tiang ko. Kayaknyo ado tagak doh. Tu caliak dak? Boleh tu ya? Ya, apa tu ya? Malawak panjang buruang rumah tu, buat gitar lo sika, kan sika. Peliang palo nak, peliang palo nak. Buat. Parenting Rin. Parenting Rin. Ndak apo doh, ndak yang kayak have fun, buruang tu model doh. Oh, yo, karena kan saya tahu, Wak, kalau semacam kakak tua tu emang sangkaknyo rato-rato yo, ketek-ketek taruih. Atau ndak yang mode balam tu yang cuman kayak diagiah tampeknyo bapijak tu, tu rantai sekali. Gitu. Oh, sih. Itulah balam. Yang ingek wak di rumah tu ado balam. Wak tabayang ado balam tagantuang di apo rumah, dindiang atok rumah tu. Oh, buruang. Bung tahu ndak buruang tu laloknyo manyuruak kapalo? Hah? Ndak. Buruang kalau lalok, kapalonyo manyuruak ka dalam sayok. Ndak bakapalo doh? Ndak bakapalo doh. Deh, mano perhatian dek awak doh? Burung tidur. Burung tidur. Mode putuih kapalonyo. Oh. Ado tu, malah putuih. Iyo. Mereka saja. Ado manyuruak, buruang aja manyuruak. Ah. Atau burung perkutut berarti? Burung balam tu. Burung. Burung balam tidur. Perkutut. Buruang balam, tetap, Bung. Malihia, mapo sih, ndak ado manyuruak doh. Ado yang manyuruak. Ndak lalok buruang nak mambao nan katiak, eh, ndak. Takalok pingsan langsuang, kan. Ndak ado doh. Ah, clean, kosong. Tidak ada. Abih hari mencari. Untuk membuktikan buruang lalok di dalam kapalo ko, ndak ado doh. Aduh. Buruang tu laloknyo piciang mato samo jo awaknyo. Ka ilang kapalonyo. Satu dari sekian banyak berarti tu mah. Sadang umuran katiak. Oh, dah ya. Oh, dah pingsan. Jadi yo kayak lalok cek lo. Mato masih tagang lah, cek kan. Timbul katiak, takalok lah, sound situ. Oh, ado cerita buruang yang pertamo kali mancaliak buruang hantu, anak buruang hantu sih kayaknyo tu, nyo ketek baru. Anak buruang hantu albino putih, Bu. Nyo tabang di dakek rumah awak. Dan ditangkok dek anak-anak sadolah. Oke. Jadinyo tabangnyo tu lah dari arah baruah, agak lumayan jauah lah. Rumah, ado kadai di ujuang dah pakai SD mah, luruih taruih awak arah jalan kalua lai. Jadi anak tu lah mangaja tu buruang ko tabang-tabang. Nyangkuik lah di batang mangga di muko rumah, dakek rumah tu. Nyangkuik situ. Tu Nangkoknyo, lompek. Hah? Nangkoknyo, Pak? Nah, ado buat tangkok mereka sajo. Kan siang hari, oh, buruang hantu tu nyo buto. Iyo, ngeblur. Iyo, nyo ndak nampak dek nyo doh kan, nyo kosong matonyo, nyo tabang ndak jaleh sajo. Jadi, kayak nyangkuik ka siko, jatuah kamari, nyangkuik kamari gitu. Jadi, tangkok tu caliak, tu pertamo kali awak caliak buruang hantu yang awak ndak takuik doh. Tu dipangan sian miliar tu? Diambiak semua anak-anak baru, anak-anak, ya, anak-anak urang yang di ujuang lah. Jadi nyo mangaja, entah itu buruang peliharaannyo, tapi nyo kayaknyo nyo nampak lo kali yo. Tu nyo baonyo, nyo kabeknyo, nyo bawa pai. Nah, salah buruang hantu tu ado lo carito di sampai awak masih di Mato Aia tu. Bung sadar ndak ado tiok malam tu bunyi buruang yang "Ciao"? Gitu sih nyo. Ado buruang ciao. Ado. Kaciko. Kaciko. Jadi ado tu sedang manga tu malam tu yo. Jadi adalah batanyo kawan awak, kayak kan bunyi tu, "Ciao, ciao." Katonyo, "Tu bunyi buruang tu, buruang ang tu." Bunyi buruang antu. Yang di rumah, Bu? Area rumah awak lah. Nah. Pokoknyo ndak di rumah awak doh, emang. Tapi di rumah Bu ndak pernah danga Ndak ado doh. Iyo. Tu buruang apo tu? Buruang antu je. Malah buruang antu dah. Iyo, buruang ang tu. Oh. Ka situ arahnyo. Minum, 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 minum. Tapi untuk keren-kerenan, wak dulu pernah batanyo mah. Kan buruang antu ko keren secara perawakan kan. Semenjak Harry Potter lah. Iyo. Tu pernah wak batanyo ka urang kayak pengen pelihara buruang antu lah. Tu nyo kecekan kalau ndak bisa ngarawatnyo bahayo, cek. Partamo nyo baun, cek. Tu kayak nyo makannyo lah mancik, harus cari lo mancik. Oh, mancik bana makannyo. Gitu-gitu, kalau ndak bisa marawat, kan ndak usah lah. Tu dah, ah, ndak usah lah. Samo buruang-buruang ni. Caranya gentayangan kan. Buruang hantu yang baputa kapalo 360 tu, sejauh ko lu pernah mancaliak secara real doh gitu? Oh iyo, wak lu sih. Kan beberapa kali wak ka apo mah, tampek wisata-wisata yang ado buruang hantu. Oh iyo, maksudnya kayak kebun binatang kecilnyo, biasanya ado buruang-buruang hantu gitu. Di ma yo, wak lupo tiko tu, ndak salah arah-arah Bandung gitu, Dairyland. Jadi ado tampek penangkaran burung gitu. Iyo, kebun binatang kecil lah, tu ado penangkaran buruangnyo. Tu berkenalan lah dengan beberapa buruang tu. Nah, buruang tu kok jinak, bisa foto, bisa dilatakan di tangan, bisa apo tu. Tu wak nanyo, "Buruang tu kan emang bisa putanyo, bisa puta kapalonyo 360 tu?" Bisa, cuman ndak bisa awak praktekan doh, karena itu ndak yang kayak, "Buruang hantu, putar palamu." Ndak bisa model itu doh gitu. Oh, kenapa? Oh, cuman belum pernah secara real awak mancaliak buruang hantu tu nan mambaliakan kapalonyo. Terus tahu secara, apa namanya ya? Emang tubuhnya bisa model itu. Samo kayak bunglon bisa kiri kanannya beda. Ai, wak ndak pernah mancaliak langsung, tapi langsung doh gitu. Jadi wak sepengetahuan wak tu kayak, yo, by Google atau by video sajo mancaliak buruang hantu yang Nat Geo kadang. Nat Geo gitu. Ai, buruang wak ndak ado carito. Samo wak dulu acok menjebak buruang gereja. Suruh masuk Islam. Pipit. Syahdu. Syahdu. Ah, jebak buruang gereja awak. Ah, masuk solat awak. Masuk Islam. Pokoknyo manga dulu tu yo. Jadi di perangkap lah nyo, pakai semacam kayak gomok-gomok warna hitam. Tu di atehnyo di atak padi. Ah, bekonyo pas inggok, nempel kaki tu, baru tangkok. Pernah tu. Oh. Wah, nyambuang aja. Ya, banyak carito buruang kiro. Dia buruang ternyata. Lai baburuang juo kiro. Ndak baburuang doh. Masih yo, awak. Oh, carito tentang senapan buruang. Iyo. Oke. Itu lumayan sero je, cuman awak emang, karena kan dulu barek bana raso senapan angin itu. Ndak bisa awak doh. Tapi mancaliak urang yang punyo senapan angin dan menembak-nembak buruang tu nak kayak, "Wih, koboi le ko." Peluru ketek, Bu. Iyo, peluru ketek bana. Tu senapan tu barek dipompa lapan kali yang lah makin lamo makin bareh kan. Si peluru tu, pap, pap, kan. Tu nampak buruang dek nyo dari sajauah-jauah antah. Kan ndak yang tibo-tibo dipompa siko nak, mati yang dakek itu kan. Kan jauah jarak. Dibidik, pss, tas, dapek. Tu ah, taratak. Caliak kok dapek bagian dadonyo kek, ma kek gitu nak. Ih, ado koboi-koboi juo di rumah awak yo gitu. Dan buruang-buruang ko pilihannyo duo, kalau masih bisa diselamatkan, diselamatkan baliak dan dilepaskan lagi. Oke. Yang kedua tu dimasak. Tapi kemungkinan selamat tipis ndak sih? Ya, tergantung tadi, makanya tergantung tembakan ko. Kalau sampai di ulu banak ko, di apa tu, mati lah gitu. Buruang yang di tangah sawah apa namanya? Pipit. Bukan. Gagak. Nyo antaro, nyo ayam tapi buruang gitu. gagak, buruang ayam kalkun. Ayam kate. Dah. Angsa. Tidak. Bangau. Ini ayam tapi buruang. Buruang tangah sawah, ni buliah dimakan tu. Oh. Eh, awak tahu yang bunyinyo. Ya. Model siamang bunyinyo. Apa? Kok, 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 kok. Deh, tahu awak tu mah. Kiwi. Halo, kiwi. Eh, dak kiwi doh. Eh, awak tahu. Nyo kate-kate gitu nyo kan? Iya. Tahu. Pokoknyo bunyi model siamang. Kok siamang? Iyo. Ndak. Ayo, apa, apa? Iyo, Bung. Eh, fuck yo. Sabar deh. Yo, sabar deh, warga masa. Pak mencari buruang lah. Kama buruang ko, Kak? Yo, anak buruang, ya. Bunyi kayak siamang. Ah, namo buruang nak sobok tu ah. Buruangnyo di sawah. Murai, murai. Yang nonton yang tahu nak lah kesal ya, Bang. Komen lah. Nek, pakak aja gua ke. Jadi tangah sawah. Nyo bisa dimakan nyo doh. Kalau buruang iko putih, atau ado buruang iko itam gitu ah. Iyo, wak tahu yang Bung maksud bunyi. Ndak buruang pipit doh, nyo gadang model ayam. Ah, ya, burung ayam. Burung ayam. Burung ayam. Burung ayam ko aja. Sawah. Apa tu? Ko ah, burung hornbill. Ndak. Iyo. Bukan. Burung. Burung apa yo? Ah, iko ah, aku, wak tahu ko, aku nyo binatang, tapi namo ndak iko doh. Sia namo? Iyo, bahasa Minang nyo kan? Iyo. Ah, astagfirullahalazim. Larry Bird ko ah. Larry Bird. Larry Bird. Burung. Sabar di. Dulu, wak, sudah dulu, wak. Ah, tahu. Kuku, kuku. Kuku, kuku, kuku. Apa kayo? Eh, tahu dah. Oh, tahu lah. Jadi lanjut cerita deh. Eh, bangsat. Jadi, itu yang wak cari ka, nak cari sih, kayak, Eh, burung apa namonyo? Adalah namo, eh. Eh, bangsat. Ada namo, eh. Jadi, Kau itu lamo lu cari lagi, ah. Dah cerita lu. Oke. Jadi sawah tu kan, tu kalau dapek nan, nyo ado yang tipenya yang putih, yang hitam. Jadi yang Ini pelari gitu kan bantuaknyo. Yo, yang lamak tu yang iko ah, tapi masih bisa dimakan sih keceknyo kaduo-duo. Tapi wak ndak pernah cubo doh. Dagiangnyo tu model dagiang ayam, karena nyo lebih gadang dari buruang, lebih ketek dari ayam yang saikua gitu. Ah, oke. Jadi cek urang, bisa lah cek buruang tu gitu. Pembersihannya samonyo gitu. Ya itu deh. Jadi wak ipik ke sawah, kalau tembak lah, dapek, ciliak, oh, dapek, dapek, Pak, gitu. Dah, aman. Ya, namo buruang ya? Ado lah. Ado lah, namo buruang, eh. Pengen tahu siapa? Ah, brengsek. Penonton lah tahu je, kesal lah. Ah, brengsek. Bukan ndak bisa membaca komen kini doh kan? Pasti bisa, ya kan? Awak tahu. Iko Larry Bird ko, ah, namo buruang. Larry Bird tu yang itu mah, apa namanya? Yang pip pip, yang itu ah. Ndak, beda. Roadrunners. Eh, mati anjang lu. Dia mengkorek je lah. Ndak nyambung deh. Ndak. Mana awak deh? Kan lah Bung bakar tadi rokok ah. Iyo, lupo. Cuman di ma awak bakar tadi? Ado jawab doh. Jawab, Bung. Ah, ancak kito tahu buruang gue. Mana? Iko sobok, bah. Cari dulu akunyo. Ya, kito buruang tadi lu, ah. Hah? Burung. Burung. Nah, cerita lain lah, cerita lain lah. Ah. Soal buruang. Awak ado di TikTok gitulah. Mancaliak buruang, oh, tu yo seram bana tu mah. Awak penguin ado sabuah ado. Lu pernah awak mancaliak penguin langsuang? Burung shoebill. Shoebill ko apo ko? Oh, seram nah. Oh, ko yang buruang ajaib di film-film horor tu mah. Iyo, nyo bunyinyo model bunyi AK-47 yang krrrr. Oh, itu enak, iyo, enak. Iyo, tahu ah. Lu caliak video-video yang buruang yang model itu je. Oh. Buruang penguin pernah awak caliak kayaknyo. Caliak asli kayaknyo alun awak dah. Hah? Alun leh. Maksudnyo, kalau buruang-buruang langka lah pasti agak payah awak caliak. Oh, merak wak caliak kebun binatang. Merak, merak ko yang ma yo? Oh, yang ikuanyo mangambang yang feng, itu lai. Burung merak. Kasuari. Kasuari? Yang agak tinggi. Model burung unta tapi masih ketek. Oh, itu yang queen atau yang single? Kasuari. Oke. Bung tahu ndak manga rato-rato negara mamakai lambang burung? Karena mereka pengen kebebasan. Tahu ah. Negara yang ndak pakai lambang burung? Indonesia. Garuda. Oh, di benderanya ya? Oh, lambang negaranya. Lambang negaranya nak kayak burung. Ya. Farmasi. Karena galeh samo ula. Tapi itu ndak negara lah. Ndak negara tu. Nggak tahu. Aduh. Entah Itali, entah apa, entah Meksiko gitu. Meksiko kayak buruang. Eh, iya. Itali kayaknya ndak. Itali. Ini pizza je letak itu. Samo Mario. Buruang yang paling Bung pengen caliak ado di mato kapalo Bung. Sebenarnya pengen caliak shoebill tu secara asli sih, yang buruang seram tadi tu. Semenakutkan lah gitu aslinya. Pak, penasaran mancaliak buruang yang paruahnyo ko panjang, tapi runciang. Kalau yang di lauk-lauk film Nemo tu kan nyo ba apo nak, apo nyo panjang model tu sih, tabang, tu di paruahnyo tu ado bayi. Penasaran wak tu. Penasaran wak cari buruang bawa-bawa bayi tu. Itu bangau. Malah bangau tu. Bangau. Bangau tu ndak bisa tabang tinggi doh, satahu wak. Bisa. Tinggi-tinggi tabangnyo bangau. Dek itu larinyo ka kubangan juo. Iyo, paling tinggi lah tabangnyo. Oh. Jadi, pada tupai balompeknyo lah pandai tu kan. Yang agak unggas lah yo. Yang agak anjiang tu, apa namonyo? Entok. Entok. Yang pangaja pusek tu apa namonyo? Angso. Itu angso mah. Oh, iyo. Unggeh. Unggeh. Yo, yang. Kau nak tahu, angso tu salah satu unggas atau binatang lah yang nyo asma mode. Mode tu tadi ya kan? Tapi ado mitos kan pangaja pusek ya kan? Iyo, nyo pangaja pusek. Walaupun pernah dulu ketek-ketek caliak-caliakan kan. Tu awak kalau soal unggeh baru ingin. Berarti awak pelihara ayam dulu. Oh. Ayam, Bebek? Ah, bebek wak iyo. Itik atau bebek yo? Ah, apo beda itik bebek? Dia panjang. Kalau yang ma? Kalau yang itik tu, itik sarati tau, itik. Kalau di kampuang namo itik sarati, samo itik sawah. Itik pulang patang tu saingek wak, yang, itik yang biru-biru tu ndak sih? Nah, itu yang kepalonyo ceper kan? Iya. Itu bebek itik ya? Kayaknyo kategori bebek, karena nyo dia pendek, ya, sabangsa dengan itik-itik yang kalau di luar negeri tu di danau-danau mah. Oh, iya, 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 iya. Kalau itik sawah kan dia tipikal yang model Kung Fu Panda. Apanyo? Apanyo? Oh, iya, iya, iya. Yang model tu. Awak yang ceper itu bisa tabang tu mah, Bung. Jauh-jauh tabang mah, Bung. Kan di luar negeri kan bebek yang tabang kan? Makonyo ado penembak-penembak bebek tu. Oh, iyo, iyo, ding, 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 ding. Iyo, iyo, iyo. Eh, itu yang awak pelihara. Oh. Dulu. Dia batalu? Lai, itu yang itik yang awak taluan. Basi. Bumbuai. Intiak di rumah yang batalua dan ado taruih gitu. Oh, oke. Sampai, yo, kayaknya faktor flu burung tu lah yang akhirnyo menghilangkan ayamnyo unggas-unggas tu. Menghilangkan, ya, ayam itiak dihilangkan gitu. Sampai akhirnyo yo meliharo buruang ndak ado. Ayam terakhirnyo. Ayam wak bunuh diri. Hah? Ayam wak? Nyo gantuang. Jadi wak tu di lakang rumah wak tu sebelum ado kamar yang di lakang tu mah. Pokoknyo bateh terakhirnyo pintu rumah wak samo yang tampek manyuci belakang. Iyo, model sarok kan? Model sarok atau di ujuang tu, itu dulu bapaga bambu buluah-buluah yang tinggi-tinggi tu mah. Tapi ndak rapi doh, Bung. Jadi kayak buluah tu kan makin lamo makin tuonyo. Ya. Managang itu, model tu. Nah, ado ciek, wak tah subuah, subuah kayaknyo ko. Wak mandanga ayam ko, sangko bacakak kawin tu, cek. Lah tarang ari, caliak ka lakang nak. Kironyo kapalo tasangkuik. Kapalo tasangkuik di antaro buluah ko, badannyo tagantuang, jadi kayak, wak kalau ado HP dulu tu, mereka bawa foto, mah fenomena mah, cek kan. Ah, bunuh diri, manggantuang dirinyo, patuik iko bunyi tangah malam ko mah. Dari subuah gitu. Iyolah, lelah menjadi ayam mungkin. Nyo pengen jadi buruang-buruang yang di tangah sawah tadi. Ah, namanya gitu. Masih penasaran? Kolibri. Hah? Kolibri. Kolibri. Ndak, namo kampuang. Tu kolibri mah ado sabuik urang kampuang kolibri. Nyo dek ko caro kecek ah. Eh, sawah gitu. Wak lah tahu. La, la, la. Itulah. Alah, cerita buruang. Lagi awak fakta-fakta menarik soal buruang lu, baru lagi tahu. Ah, iko pertanyaan mitos sih. Garuda tu ado atau indak? Wak, satahu wak yo, kecek urang, Garuda tu sabananyo alang Jawa. Nah. Yang Garuda bana tu ndak pernah ado di Indo doh gitu. Berarti di dunia ado? Di dunia ado. Tapi, sorry. Garuda tu binatang mitologi dari si, siapa, Gatotkaca, siapa namanya? Oke. Yang model-model itulah keceknyo. Tapi diyakini ado di Indonesia. Samo kayak nago lah. Yang wak sendiri lun tahu lo kan. Iya. Ado lo yang mangecekan yang dimaksud Garuda ko, ko ndak. Garuda ko yang representasi buruang Garuda yang di lambang negara ko, iko ko alang Jawa ko mah nyo. Oh. Jadi ndak Garuda yang Emang namo buruang tu Garuda gitu. Iyo, tapi kalau di kacang Garuda kan ado gambar buruang kan. Iya. Nah, kecek urang tu Garuda lo, wak mako bingung. Karena lebih kayak ke elang tapi versi gapuak gitu lah. Iyo. Makonyo kah Garuda asli. Ah, di apo? Di Bali yang GW, apa namanya? GWK. GWK itu kan Garuda Wisnu Kencana. Wisnu Kencana kan. Itu dari Tapi itu gadang bana sih. Binatang mitologi gitu ya. Dari bandara sih lah nampak. Aku langsung ado. Elang Jawa, hewan endemik Indonesia yang menjadi lambang Garuda. Emang elang Jawa? Ndak binatang Garuda asli. Tapi kalau mitologi ya, yang paling pengen wak kalau ado ah, Phoenix lah. Phoenix tu emang yang burung api. Oh, tu mantap. Itu sih. Tapi emang tu mitologi lo kan? Mitologi. Awak kalau mitologi burung hewan abadi. Faktanya adalah kalau nyo lah gaek, nyo akan tabaka. Nah, dari abunyo tu lahir inyo baru. Inyo baru. Film apa yo? Harry Potter. Harry Potter. Oh, iya. Ah, lah burung mitologi yang pengen awak caliak ya. Ada cek mitologi tapi nak gabungan burung lah, Griffin. Gryffindor. Griffin, ndak, Griffin tu kan nyo kapalo alang, badan singo. Oh, tahu ah. Ah, gitu. Tu. Tapi nyo basayok nak? Ya, nyo sayok. Oh, iya. Itu mitologi tu. Ah, ya burung yang pengen. Mana kayak saketek tahu soal informasi burung-burung ko lah. Dulu wak, di zaman wak pernah ado buruang punah. Namonyo buruang dodo. Hah? Buruang dodo. Dodo? Atau ado, ado tu? Ado. Punah di generasi awak? Di generasi awak. Mungkin sekitar awak SD, mungkin 2000 bara yo, 2005, 2006. Oh, iyo. Karano ado kartunnyo dulu, ado kartun dodo tu. Ndak ado nyo lai doh berarti yo. Ndak ado nyo lai doh. Oh, ado ciek buruang yang dikecekan punah, tapi berhasil ditangkap dek kamera tadi hutan Papua tadi mah tu. Nyo mancaliak, jadi dicaliak, wah, buruang masih ado siko. Ih, masih ada, nangih terharu nyo mancaliak. Mode mancaliak makhluk yang penting bana baginyo gitu. Segitu terharunyo mancaliak. Padahal nyo ndak mancaliak langsung doh yo, tapi nyo dari kamera ko membuktikan buruang ko masih ado di situ loh, di siko loh gitu. Tapi ndak tahu namo buruang tu. Ndak tahu doh. Pokoknyo di daerah timur lah, soalnyo tah timur awak tah. Kayaknyo timur awak lah, karena vibe itu vibe Papua gitu tempat. Kalau yang manangih tu, wak takana yang tanaman tu, nyo ado tanaman bungo bangkai ditemukan baru-baru ko lah, seminggu 2 minggu. Ndak, nyo buruang karena cendrawasih kalau ndak salah yo. Yang lah nampak cendrawasih ko lai doh gitu. Jadi pertamo kali ekspedisi dalam hutan dan basobok dek nyo buruang cendrawasih. Karena nyo kamera nyo tinggal-tinggal tu. Iya. Caliaknyo, ah, kok cendrawasih ah, pas nampak bana di kamera tu. Gadang hati nyo mancaliak, oh, masih ada, oh, bapaluak. Tukururun, tukururun. Kok bisa? Bisa. Jangan galak. Bodoh, bodoh. Pengen tahu ndak buruang apo? Penasaran. Iya. Namo buruangnyo adalah buruang ruak-ruak. Oh iyo, ai. Oh iyo. Itu makasih, Pak. Lah, pueh kan? Ah, pueh. Iya. Oke. Ah, iya, iya, iya. Karena kawan wak ado ruak-ruak namonyo. Hah? Kawan wak ado ruak-ruak. Ado galanyo, galan. Eh, ruak-ruak. Iya.